Арыгыты суах Арктика конгрессы салғанары. Бүгін сарсыр да профессор Георгий Башарин памыты негар себекке жөрбетін урдулар. Георгий Прокопьевич арыгыны табағы утарар системені аян. Бүгін төт сылустата оны тутуған чөлі лоғолық тоспыта. Терехіне конгресс кыттылақтыра онына ұтча тусту жоннар кытыннылар. Чөлі лоғы өрі тутарға, ұтчакка, арыгы утары туқ үлі барықтағын білгенлерділер. Чеген тұрғы юрге онына куаған жаллығы утарыға сақасыра Россиядағаны андай дүрдінен бастықы кеккеға турар ден білетеділер. Арыгыны Каспийде кихи барыта бетиттен хагалы. Бу арыгыны тарохсухуны бетиттен хагалыхтах. Каспийде жие керген синнүрлэ яхтах. Оно андас бу саратникта рүлэлир оронжон жиалалара дем болбатах. Бука бары үлэлэ тахпетна чоуна бука йыллар жиалы.